Lagi ruang dengan walen kitungan genugu penimingan do senising kenin randeti paratap dong janang kamari Sri Pursun genadolai bin gedugudam nyang nyang mar do sobabnya namar idol mar tartum lemar yangan jauh dengan bara yangan ji do lengedinan yanang ti yang len beroki tine dengan adulai bin akudu sudah senna prananji na paramang tanap lumar jisunem ning kudubin limtewin Alen nami Bible na lung ayat na purban nyan gar birtai kudup dan kimale kitu namang ciel na tiba. Maria swim kitu nami amana swim anap setan bakti bangsa royong nanyang lai kan ruangan aganang kilan je kan orar disar ngan alum binasan len karma marang jidelan kanasa sientam bargar betana kitu ayang na prasanggan sale lange dinan manranam jati mang lange natanang binan mau pengbinasan kena dengan aman dongnya tibiri yang tengah lain nyadap tungna rojol birna nopung rapti teh kan bakti janggaran jina anak lun do amana genugun detik kan beri dongnya suimi kan kudup dengan amang genugun deagam ruang ne wa kitung nyenap dua marji sunem dengar birai amin. Do nyanangan anyi magamba insalon agana dilan insalon agana dilan नारी सृष्टि नारी सृष्टि अलेन गलम लबे आदम anganti genadin deli ku nati kilengan adom ati manglengan kudup jontunji tangbagu tangbagu yiraji bonslo bonger yiraji bindo adom ati ati sonda kuli Angante adom ati sonda kuli ani kunati kilingan bo insalon ganadin deli dokan insalon aganadi ite nambri deli passen jam dangai ba amang adom ganadin deli atiki insalon ganadin deli bindo adom ati soldan bate ganadin deli bindo insalon atitin bate ganadin deli Lemnya binaki nole. Insalon ati amdangai ba. Adom ada ongan karena abdi mak lekitungan. Anganti adom karena di mak legamne ghoro nidra gole setebele parameswar kono kole adom onro jangan tak le onro jangan lut be subom onro jang kono. Hah? Yang kai mang tere. Hah? I don't know po. Ambil lagi, bukan am akalam te, bilion, Subrot, onrojang nuan atgai, ita ki, onrojang mane ponjoram ita, kampungan ameneng di side re joda rauchi, kunde ati aja, kani ani adom adi madina nang, kana onrojangan tabantap le, abo insulon sab jayating kitungan. Nami dokteron jawang lengan den anganti aboy tumor rogaman agak binasan jene begede begede rogaman operation me binasan ani nadong nitina me bin dia amang jeporiki ani nimne antam beri aboy regaman ani nadong tenian dia ti kuna tiki lengan taku operation korajibo bindo kitungan ati anganti naon ro jangan taple ene goy operation kori kiri gadi ciki et anit ne tilagas kanati kitungan abara angajanang den mandran alum tenembri abarati itinti mandran agni gilinga anaboy osambhavo ene goy abara kitungan lemte atinasan itinti mandran anogallinga mandran abisaralingan osambhavo agadile ete goy atina kitungan lemte antinasan kitungan abara bo angsa dokan anganti insalon ganadin deli kunati kilingan adom amangban tanap nanganderi kusring adom mitinggal passenji ha itinggam lage ya bina kino len ladi baya baya oke de gameti ethoro hela itinati hela gameti gandu tebe node eju hela boli kahila taro bhabo hauchi dile jontun ti tangbagu tangbagu daku pind nyen ati yang gam tiso nyen. Kanati anganti amang manan sulang tanam dengan del gamne bagu man rang grik dandel kusring adom gametin ethoro hela gamne ne kan jontun jant kan judi judi nyen jenang apsela judi daku sangon daku gadin daku artudu bajana boy daku gamnani namsring deli gametin do kan kitungan insolan asap jalan akram gaman itin kanati jenangnya dejing ti kambona sring dongbin au pungbin semtai do anganti tammeano soilinga yirtibi paulo na anidol kamboling antien gittibi aboy koranti kambolan gulji asudan baguringa nidandaku কিন্তু ବ୍ୟଭିଚାର ଭୟ ହେତୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପୁରୁଷର ନିଜର ଭାର୍ଯ୍ୟା ଥାଉ ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ତ୍ରୀର ନିଜର ସ୍ୱାମୀ ଥାଉ। আমডাং বালে ইতে না আপনার আপসেলে ব্যভিচার বয় kani jundra jundri na banantong na san gamle dire manran apsele atudu banya adko bin sanai sai do dile insolon apsele ain atudu marna adko bin sanai sai attaren kanambri jundra jundri na de po gale prasanas chiki ha itinasan gamenden anganti kani eko করন্তীয় পুস্তক 7 অধ্যায় 16 legan gittebi tiendakan aboy point deku kitungan insolon asap jalen apsal aboy point deku tin gamle akinolba ଜଣୁ ହେ ସ୍ତ୍ରୀ ତୁମ୍ଭେ ଯେ ଆପଣା ସ୍ୱାମୀର ପରିତ୍ରାଣର କାରଣ ହେବ ଏହା କଣ ଜାଣ କିମ୍ବା ହେ ସ୍ୱାମୀ ତୁମ୍ଭେ ଯେ ଆପଣା ଭାର୍ଯ୍ୟାର ପରିତ୍ରାଣର କାରଣ ହେବ ଏହା କଣ ଜାଣ। Insalon atnong bananap lunap sele ganadin deri do ongeran ansalon anap lunap sele ganadin deri paritrano gamne nitin anap lun de dengan raban de gamne nen e ব্যভিচার দোষরে যে পরি পতিত ন হেবন kani ongeran atnong ban antasan gamne bo insalon ganadin deri do yanti gamne kan insalon janang den ಜೋಂಡಿಡಿ ಬಾರಾಲಗ ನಕ್ಕಲುವೆ ಅಂತಾಸನ್ ಗಾಮ್ಲೆ ಆನಿ ನಕ್ಸೆಲೆ ongerang ganadin deli do Bible ga nangat gitbi lengadina prasango lengan taku rnabir nadetinati do ongeran insalon bati ganadi nadea bindo insalon ongeran bati ganadin deli amdangai ba passanji পুরুষ ସ୍ତ୍ରୀ ଦ୍ୱାରା ନିର୍ମାଣ ହେଇନି ଇତିନାସଂ ଗାମେଣ୍ଡେନ amang puting ganadin del passanji ha ha पुरुष ina gal abe karpanang abir nende apkar bir naiba anirandaku 1 କରନ୍ତି ତାର 11 ଅଧ୍ୟାୟ 8 ଗଣ୍ଡେ ଏଡକୁ ରନାବିରା passanji diktire ଏଡକୁ ତିତି ଗାମତେ ଡ କାରଣ ପୁରୁଷ ସ୍ତ୍ରୀ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇନାହିଁ ମାତ୍ର ସ୍ତ୍ରୀ ପୁରୁଷ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇଅଛି। Kani insolon ongeran sering na ganadin deri insolon ganadin adelindo insolon adung na nati ongeran ajang sering na do anirandaku insolon ganadin adelin akarang gaman ongeran asan itinasan gamnen usul ne kambolan galam lebe dokan insalon atnong ban apsalain nanap lu baran lemte atnong ban anap lu nasan kan insalon do insalon anap lu nasan kan ongeran itinasan gamnen den kani jondada jondidi baran ennegam aba ribang dagi do kanati iti janado bat dinisamana de anganti bangsa janang kambolan hetu podeslunga yirtebi তুরু আসোডান বকড়ি তুরু লঙ্গনা নিদণ্ডকো ড ବ୍ୟଭିଚାରିଣୀ ସ୍ତ୍ରୀ ମନୁଷ୍ୟର ମହାମୂଲ୍ୟ ପ୍ରାଣକୁ ଧରିବା ପାଇଁ ମୃଗୟା କରେ। ବିନ୍ତା kan jundri bojan manran ayeng naman aprada boy boy jana tidam kun aprada napsi binasani bintate dirayam ne kan jundri bojan manran aprada apsi binasam bintate antinasni antikan kani jundri bojan abrintan bati kam manran. জন্তুন yanti gamle amam bati tanuyan delisre kayiti et gamle yanti kan জুন্ডি ভজন বাতানি তার শিকার ন হেব अंतासन গামান গামলে পুরুষ তাহা নিমন্তে কোন হেইছি সনপ জান্ডেরি ড কনি তনংবান বাতিনা আইসল নাডং ডনন রবন্ডেতি। ইতিনাসন গামলে নাগান্তি হিতোপদেশ 7 ଅଧ୍ୟାୟ 1ରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗିତିବି kan jundri bojan abara baba rumang dagi daku itu nambri pasan jam nangai ba do yangan ji ambin mayang maring janang kanap sel बहुत manreng nang na boy sanai sai dagi daku anganti titilingan gitte baniran daku anganti nyani kani kidiki sanang ban chhorkan bati ଜାଲି ପରଦା ଦେଇ ମୁଁ ନିରୀକ୍ଷଣ କରୁଥିଲି ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ କୁନାଏମ ଲିଙ୍ଗାନ ବ ଇରବୁଟି ଡାଙ୍ଗଡାଙ୍ଗ ନିରଣ୍ଡକୁ kan irbuti ଡାଙ୍ଗଡା ନୁଆ ସସନେ ଇରାତିନ ବ୍ୟଭିଚାରୀ ସ୍ତ୍ରୀର ଗୃହର କୋଣ ଦେଇକିରି ଯାଉଛି କାମ ଲିଆନ୍ତ କାମ କନେ କାମ sreba sengan daku lim ban katangor daku eti lembri atangor sansan li kani ଡାଙ୍ଗଡା ଇରତେ kan ଡାଙ୍ଗଡା putin irbuti ଡାଙ୍ଗଡା ଆଠାରେ ଜ୍ଞାନ ନାହିଁ kanambri adangada anganti yirte yirata yirata kan jundri bojan bati arrabangan det gane kan jundri bojan asing ayirte se goli deikiri se jauchanti ର kan ଜୁଣ୍ଡି ଭଜନ ଆନି ଡୁଙ୍ଗାନ ଡୁଙ୍ଗନି ତା ସହିତ ଦେଖା କରୁଛନ୍ତି ର ନିର୍ଲଜ ମୁଖରେ କାମନା ନିରଣ୍ଡକୁ ani nai nadon orang yatin bangsa bangsa tamo jidi biran bati amona nadong tabru jatin kan dangran amon nadong amanna arbang binasan yani ଅପେକ୍ଷାରେ ଥିଲି ଗାମତେ kan insalo do ati kiringan jatan jatan nirandako yanti gamne tanglijan marna tubab tangban atji tongsile etile ambri ani nakandung banani yiretin do yanti gamle onti dan kana nurengan tinele sani dan purana siti gam birgalam lebe kana nurengan gante pasol gante eti goy nambri kan dangaran taro kothare podi aina dong sandung lepangetin kani instalon jondli bojna nirandaku ateng manranja rana choto choto korichi gamna nirandaku ateng manranja purana lapsi retin ani binta boy gamnen jondli bar napse ani binta bintare andungte yanti gamle pitor kambolengan anirandaku ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କର ଶତ୍ରୁ କିଏ? ଶୟତାନ ସେ ସିଂହ ପ୍ରାୟ ଗର୍ଜନ କରି ବୁଲୁଅଛି। Puti puti rabang nene ani mole site antasan ani nendung tati ko kani jundri bojan janang den bintate manran ajna ti pranap se binasa atine asan yante gamne kani ani bate sanir na de kanasan gamne aina tudu bojan do atudu maran ganadin deli anantale pitor kambolan git pi oke cita boy kambol e bo bangsa birnandaku nya nap kinol bin sabtana binadong nyen abam dangle yirte angantan bin agikte aboy pitor kambolan yagya sudan aboy sring bagusika nirandaku ସେହିପରି ହେ ଭାର୍ଯ୍ୟାମାନେ, ତୁମ୍ଭେମାନେ ଆପଣା ଆପଣା ସ୍ୱାମୀଙ୍କର ବଶୀଭୂତା ହୁଅ, ଯେପରି ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କେହି କେହି ବାକ୍ୟର ଅନାଜ୍ଞାବହ ହେଲେ ସୁଦ୍ଧା ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କର ସଭୟ ସଦାଚରଣ ଦେଖି ବାକ୍ୟ ବିନୁ ଆପଣା ଆପଣା ଭାର୍ଯ୍ୟାର ଆଚରଣ ଦ୍ୱାରା ପରିବର୍ତ୍ତିତ ହେବେ। Kanati yangan jadongan opengan deti amdang ai yangan ji e yangan ji ambin tanong ba binji arnel ngan dakunaba yanti gamne dejinganti yangan ji janang itin deleji e dejinganti manran ji tin dejinganti tanong ban ji tin deleji ansalon ji abangsa anap nyanang gijang gijle ain salon ji abangsa barang gijang gijle iti janji jadong nyanang nyangan nak deli janang anok pengnak deli janang den anin ji abyar ji ilin ji kanati ambin agalam gamnen den anganti abo insalon bangsa manreng nak nyanate janadi manreng nak nyanate sing dengan nuku dengan area dengan kudip dengan aina bangsa barang panimengan deti kun ayam dengan ku manrang gasal mar dakuli janang jundada mar dakuli janang jumbur mar dakuli janang dan gasal mar dakuli janang itin ain nogan dita abo aji leng nimna yirtai insalonyen renukulengan nyanangan tikte area lengan nyanangan tikte dor nukulengan do baira lengan sing lengan janang priming daga nabang sabaran daku bindo baranya nasan gasalnya nasan jumpoknya nasan endung ringnya nasan irgirjanya nasan insalonya nangan tang teganak rojan deti isi kanati tina baranya lemlai gamla aninda manogala nogalin itin detani. Yarji iting kamanran antinasana ନିଦଣ୍ଡକୁ ବାକ୍ୟ ବିନୁ ସେମାନଙ୍କର ଆଚରଣ ଦ୍ୱାରା ଗାମନେ ଆଇସଲନଜି abang sana nyana batani jitin dati barandan dati gamne birnandaku ବିଡ ଆଲେମ ବଗାର ୟଙ୍ଗନଜି ତୁଡୁ ମାରେମ ବଗାର। ସେମିତି ଯଦି ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁ, ତାହେଲେ ପ୍ରଥମରେ ନୀତିନ ଦେବୀ ଦେତି ଆଲେ ସଦାଚରଣ କରିବା ଦରକାର। କୁନ ba kina manralen jia dongan ale bandale rak kitbe ani jarong kain lebih jenang den amang gasal dong ne ama jumpo dong ne itina sen nende ta mitina sen tilem ta gam lebih jenang den। ୟଙ୍ଗନ ଜାନ ଜାନା ଜାଙ୍ଗିଲେ ସେ ନିଜେ ଅନୁତାପ କରିବ ଯେ ନାଇଁ, ଏ କାମ କରିବା ଉଚିତ ନୁହଁ। ଗାମରେ ଆନିନ ନାନି ଆବ୍ୟାର ଚେତି କନାସନ ମନରାନବ ସେଲେ ବୋ ଇନ୍ସୁରାନ ଗନାଡିନ ଦେଲେ ଗାମରେ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଗୁଟେ ରହିଛି। Kanambri ain solan abangsa bandreng nanap nyanan bakti atanong bang banandan deti kanasan bo insolan anasan boy boy sanai sai deni। ଏ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ହିଁ ଏକ ନାରୀକୁ ଇତିଣ୍ଡାରି ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଛି ବୋ ଜାଙ୍ଗାନ bakti। Beroki angan tambin agite epis kambol dengan titi dengan jenang boy boy bangsa birandaku। Epis kambolan monloy asuran anta tambin agite ବକୁଡ଼ି ଉଞ୍ଜି ବକୁଡ଼ି ମନଲୟ। ହଁ, ମଣ୍ଡଳୀ ଯେପରି ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ବଶୀଭୂତା, ସେହିପରି ସ୍ତ୍ରୀମାନେ ମଧ୍ୟ ସବୁ ବିଷୟରେ ଆପଣା ଆପଣା ସ୍ୱାମୀର ବଶୀଭୂତା ହୁଅନ୍ତୁ। Ngalu lai poyangan ji ranukun yanti gamde Kristu nadne dengan daku amdangai ba ami niti me agi gi आप में तीम बोले यार ध्यान नाय kodi tamne enele iki me agi gi tambe ne ti lagi gi jonga amdangai ba kini tinggal ni daku ah nyendam kari dali timbre kinola। ହଁ ବାସ୍, ହେଲେ ୟାନ୍ତକାନ୍ତକନ ରାନୁକୁନ যিশু খ্রিস্টু নাডনে dakutin eti goina e insolonji ambin jenang kanongba binji adne dengan dakunaba। ତା ମାନେ ଏହା ନୁହେଁ ଯେ ambin ringlin dakunaba। Ale niti agam tay agam tay ambin ok abir dongne ale nitin tabir tane kantit mat maniba ambin ok iti gambinti etile ଅଧୀନରେ ରୁହ ଏତତି bindo aninji adne dengan anin jadong mani baji gamna nidandaku। Baroke adik tinti tanong banadong jangan pengandeti do ବକୁଡ଼ି ମଲଇ dengan ହେ ସ୍ୱାମୀ ମାନେ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଯେପରି ମଣ୍ଡଳୀ କି ପ୍ରେମ କଲେ, ତୁମ୍ଭେମାନେ ମଧ୍ୟ ସେହିପରି ଆପଣା ଆପଣା ସ୍ତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ପ୍ରେମ କର। ସେ ତ ତାହା ନିମନ୍ତେ ଆପଣାକୁ ଉତ୍ସର୍ଗ କଲେ। Bute buti ting gamti ji kan lakana takinol te bina nang ei salon ji ambi tanong bai bin neling daku na ba gam te bina nang dajing ti meneng ling tinggal daku dajing te sa renukun kan beri daku ha ya lebih node jangan ji ha ete daku birna na jo nanya ni mo ita ye tinggal tu do manang birna birna bindo ତଳକୁ ଯେତେବେଳେ ଆସୁଛି, ବହୁତ ତାଠୁ ବଡ ବିଷୟ କଣ ରହିଛି? ଇନସଲନ ଆତ୍ନং ବାନାଡେ ରପ୍ତି ଡନେତେ ବିନ ଗୋଟେ ବିଷୟ ରହିଛି। ୟାନ୍ତେ ଗାନବେ କ୍ରିଷ୍ଟୁନ ରನುକୁନା ଡং ତୁମ୍ବିମଲେ ଡକୁନ ରನುକୁନା ଲୁବିନାସନା ନିଣ୍ଡାମ ତିଡ୍ଡମଲେ କୁବଡମଲେ ଏତି ଗନା ଏ ତନং ବାଞ୍ଜି আমি ଡି ଡରଗମ ଇନସଲ ବିଞ୍ଜା ଡং ତୁମ୍ବିମ ବାଜି। ଜଣକୁ ପ୍ରେମ କରିବା କହିବାଟା ସହଜ, କିନ୍ତୁ କରିବାଟା ବହୁତ କଷ୍ଟ। Antinasan insolon sudak gambi ki tonong sudak gambi, tonong ban osenga gambi ki insolon osenga gambi। Bindo jahaki renukuna tiamang lengan kitungna tiamang lengan aboy tungna kita te sepori ale ସଦାଚରଣ ନେବି ସ୍ନାଇସା। ଆଙ୍ଗନ୍ତି 33 lengan ଗତିବି ଯାହା ହେଉ, ତୁମ୍ଭେମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଧ୍ୟ ଆପଣା ଆପଣା ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଆତ୍ମତୁଲ୍ୟ ପ୍ରେମ କର। Pasyanji ambi purba tangan ti nyang boy tibi nogan diba ja heu ambi jenang danggaran ji di dargam inslo bin jadong tembiam nami gamayang ambi nang nyang boy bi purbati asan nami ambin nama patotin de amdang ba। Pasyanji muo ଉପରକୁ ଟେକ ମୁଣ୍ଡ। nama ପାଠତିନ ଇତିନାସନ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଚାକିରି କରିବା ପାଇଁ nama bin nyanangan amdang te ଭବିଷ୍ୟତ kan ବାତେ ambin banandan de tibe kan ବାତେ ambin ସେଇ ରାସ୍ତାରେ ଚାଲି ପାରିବ। ਅੰତାସନ do anidandaku ambin। ଈଶ୍ୱର ବି ଯାର ଆମ୍ବିଣ୍ଡେ ମାନେ ଯେମିତି ନିଜକୁ ଯେମିତି ପ୍ରେମ କରୁଛ, ସେହିପରି ନିଜର ସ୍ତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରେମ କର। ବରକି ଅନିଦଣ୍ଡକୁ ଆଉ ସ୍ତ୍ରୀ ମଧ୍ୟ ଆପଣା ସ୍ୱାମୀ କି ଭକ୍ତି କରୁ। ତିନେ ଜଣା ବୈବିର୍ନାଣ୍ଡକୁ nakana meneng libinde jangan jiper gantia ସେମିତି ଆମକୁ ପ୍ରେମ କର। ଯଦି ଆମେ ମାଗିବୁ, ସୁନା ଦିଅ, କିଣିକି ଦିଅ, ଶାଢୀ ଦିଅ, ଶାଢୀ ଆଣ, ଯେ ପାଉଁଜି କିଣ, ଚପଲ କିଣ, ବ୍ଲାଉଜ ଦିଅ, ଯେ ମରଗ ମରଗ ଜିନିଷ ଆଲେ ତୁମ୍ବିଏମ ଗାଲମିଣ୍ଡେ ନାଇଁ। ତଳପଦରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ସ୍ତ୍ରୀ ମଧ୍ୟ ନିଜର ପୁରୁଷକୁ, ତାର ସ୍ୱାମୀକୁ ଭକ୍ତି କରିବାକୁ ପଡିବ। କାରଣ ଭକ୍ତି ଗାମେ ସରାନ ବା ଶବ୍ଦ କଣ ଆଜ୍ଞା? ମାନିନ ନା, କାରଣ ମନାନିନ ମାନେ ତାକୁ ମର୍ଯ୍ୟାଦା କରିବା, ତାକୁ ସମ୍ମାନ ଦେବା, ତାକୁ ମାନିବା, ତାର ଅଧୀନରେ ରହିବା। ତା ମାନେ କଣ ଆବୟ ଚାକର ପରି ନୁହେଁ। ପିଣ୍ଡ ତନଙ୍ଗ ନାଡଙ୍ଗନ ମାନିଲେ ଆଡନେରଗନ ଆଡକୁ ତିମ୍ବି ବରକି ଜନା ଇନସନ ନାଡଙ୍ଗ ତୁମ୍ବିମ ବା ଆଗାମତେ ନାଗରାଙ୍ଗାମା କାନ୍ତି ଦ। ଆଦମ ଯେତେବେଳେ ପତିତ ହେଲେ, କୁନି ଜନ୍ ଜୁମେତିନ ଇତିନାସନ ଜୁମଲେ jangan ଗୋଟେ ବିଷୟ ରହିଛି। ଇତିନାସନ ଗାମେଣ୍ଡେନ ଆନି ଅବନାଡଙ୍ଗ ବୟ ବୟ ତୁମ୍ବିମେତି ସେ ପ୍ରେମ ପାଇଁ ବୋଲି କଣ କଲେ? ଆତିଲେ ନାଜ ଅଜୁମେତି ଭଗରାନୀ। ସେମିତି ଯଦି ତା ପ୍ରତି ତାର ସେତିକି ସ୍ନେହ ପ୍ରେମ ନଥିଲେ ଆଇନା ଜୁମ ବଡି ପିଣ୍ଡ ପ୍ରେମ ପାଇଁ ସେ ପଡିଗଲେ। ଇତିହାସ ସାମସନ ଯେତେବେଳେ ପତିତ ହେଲେ, କାହିଁକି ସେ ପତିତ ହେଲେ? ସାମସନ ଆଙ୍ଗାନ୍ତି ଗଲୁଲି ଗଲୁଲି ଗାମନେ ନିତିନ ତାର ବଳ ଯେତେବେଳେ ଇତିନ ଡେଲି kan apa pun akung lain jiwa titin deli arika del de ele itinasan tanumye manasan angantikin insolom barombar mani nadong gametin amana tumye minde emayasan kak jan musal tem nam tembati temyim beram bete makru gar nam be kada hantasan iti dengan berdernak tinam dak no pengai langi tile oke bio oke ana bio oke ana bio dittai nani tinggamle amana temyim yantasan last rating amana amana temyim temyim boy ସ୍ତ୍ରୀ ପଟିଛି ତମ note କଣ ତମ ନାକି ଏମିତି ବି ସେ roll କରିଥିବ, ଯାହାରି ଫଳରେ ani tinggametin ja angantinya kani baknya kanungkungan deti renap tinyang goiti do yang tengah begara marji eti go nambri yang jangan det tinggal lo pengeti atem ye menyaman agam dan anak gileng antinasan jangan ji tenong balen ଯେମିତିକି ପତିତ ହେବ kunambri atenem ye mamin atem ye dongan tenem ye man kitungan ati mangar lukun ati mengyang nyadap do tenong babin yang tengah anak dun deti manreng nana benang san deti eti de tenong babin jadong temiem baji do anleng jana ongger maranji islonen jadongan atem yim tibi nagaram gaman alen agan lu bin deti do anin jalen adong agugu sai tenji ju bhakti koruchonti kunat jana anin jagalam bin deti alen agalam bin deti itinasan gamne kanat boga ganan lur na den begada deti alen rnavir na tagi ba pasenji kinolai ba. Tinalena galam lebedo itinasan gamenden onggeran insalon sering adet bindo insalon onggeran sering deli gamne ganadilan deli ongger maran ajang sering kana talle nanyang na bapas sanji moy sudu sabalenga kisur dia gala panjananga tiatin butu butu ambin dakuli pong last পর্যন্ত গির্জাইঙ্গা aning gametin do tanong bana solong kara rudi linji ante rudi linji ate ko rudi linji puti aman pong budite gamna amma sakaite gamle etel puti rameng le sole rudi linji rudi linji rudi linji aman nari dudi sol gamna tanong bana do onggeran jami dudi sol am ganadi delbe aman dudi sol ele aning gamete aman jenang solda ani nitin gamete kambol nganadi dan dakunya soldan bat kanadi nak deli nyan jang bat kanadi deli ଏତିରେ Bible ଦ୍ୱାରା ଲେନ୍ ଯୁକ୍ତି ତର୍କ ମେବି ଅନେକ ଲୋକମାନେ ଇତିରେ ସୁବିଧା ଅନୁସାରେ କେବଳ ବାଇବଲକୁ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି। kan Bible use government anyanram te bina te begada bindo unland ma labam ne na ସ୍ୱାର୍ଥ ପାଇଁ କେତେ ଜଣ ବାଇବଲକୁ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି। ଏତିଲେ anyanram bi anyang naba passenger nabir nati କାରଣ ପୁରୁଷ ସ୍ତ୍ରୀ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇ ନାହିଁ। କାରଣ ପୁରୁଷ। ସ୍ତ୍ରୀ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୁଏ ନାହିଁ, ସ୍ତ୍ରୀ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୁଏ ନାହିଁ, ମାତ୍ର ସ୍ତ୍ରୀ ପୁରୁଷ ଠାରୁ, ମାତ୍ର ସ୍ତ୍ରୀ ପୁରୁଷ ଠାରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇଅଛି, ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇଅଛି। 1 କରିନ୍ଥୀୟ ପୁସ୍ତକ 11 ଅଧ୍ୟାୟ 8 ପଦରେ ସୁନାପଦ। Kanati air tayo na paliame pasenji aw lingba do serta nambin ombring lasid dong aboy birna nyino pung tibit angan tambin pernah birna itu pengen nama pali atau bling tidak bindo oke moye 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 ati boga nambin pung bagan ya mat ne ଇତିନାସନା ମାନେ ଆମ୍ବିନ ହାତ ଛଡା କରିଦେଉଛ। ବିଣ୍ଡ ଆମ୍ବିନ ବଗନ I ସିମଲେଣ୍ଡେନ ସବୁ ମନରେ ରହିଯିବ। ñen kani rekat yang buat kani probat tonji aboy sedeli 12 ବର୍ଷ etila ayam dengan Baibulan jonati nyani udian jenang jonati ambin galam nyini pathona bindo jing ti nyani kanam dangam dangle nabi rangi monal nyen dak pulat nami se ko pengai pong। ମାଥିଉ 11 ଅଧ୍ୟାୟ 28 ଲିଙ୍ଗ ନିତିଙ୍ଗାନ୍ତେ ହେ ପରିଶ୍ରାନ୍ତ ଓ ଭାରଗ୍ରସ୍ତ ଲୋକ ସମସ୍ତେ ଗାନ ନିରଣ୍ଡକୁ ଓକେ ବୟ ଶ୍ରୀକିଂ କମ୍ବଲ ନିତିଙ୍ଗା ଆମ ନିରଣ୍ଡକୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ମହର ପ୍ରତିପାଳକ kena jakin namita monal nyanda kontinasan nyana gam tena gram gam lenga paliati odita pali abin aim ittija menti kam memory len inti power ochi je deching le tartum le besana hoki tiene lenga berije mobile ti kenati jelu menyam doong nanti nasan ambil sabian jana monaleng bin dakuba kani ambil kitungan abirna number aita bayim len nasan karalo kitungan doong bin suimet sitayati do mandreng nal bin barang sabar nak sel karalo kitungan buru digal nama tibinti kandi na birna nok penglenyen osit tanai kudu bin im tibin.